Eile olime Paides tervikliku terminumise teenistuse tiimiga ja paljusid inimesi sai teenitud ja tõesti rahvast oli palju, saal oli täis ja väga armas osadus oli selline eriline pühavaimu ligiolu. Aga üks eriline moment oli, ma ei mäleta, kes täpselt, aga alguses ütles, et täna on siin üks inimene, kellel on kuri vaim ja Jumal vabastab sind täna sellest. Koosolek läks edasi, me hakkasime pärast palvetama ja siis oli üks, vist kui ma ei eksi, 27-aastane tütarlaps seal, kelle pärast siis hakkategi palvetama, et ta saaks vabaks kurjadest vaimudest. Need manifesteerusid päris mitte küll kõva häälega, aga siiski väga selgelt. Ja see võitlus, palvevõitlus käis seal üks 20 minutit, võibolla juba pool tundi, ma ausalt öeldes ei näinud, sest ma vahepeal või ei vaadanud kella, vahepeal palvetasime teiste inimeste eest ja nii. Ja siis ühel hetkel, seal oli Kairi ja Sven Ehavald ja nemad olid põhilised, aga siis oli teisi veel ümber seal. Ja siis ühel hetkel ma lähen lihtsalt ja vaatan selle tüdruku näkku ja tal on selline nüüdkene ebameeldiv irve on näos ja ta veel midagi pomiseb seal ja mingid asju. Ja Sven oli mitu korda küsinud, et Jumal, mida me peame kuidagi, me ennem ära siit ei lähe, kui see asi on korras. Ja siis ühel hetkel, kõike tehti. Ja siis ühel hetkel Sven ütleb, et hakkab laulma, võitu, võitu, vereväes on võitu. Ja teate, me kõik ühinesime sellega ja bänd tuli taha. Ja järsku ma näen, selle tüdruku silmad lähevad niimoodi ja ta vaatab nagu ümber ringi ja vaatab. Ja sa näed, et see inimene on vaba. Ja siis ma läksin ja ütlesin talle, et kas sa ütled need sõnad? Ta ennem ei saanud isegi sõnu suust välja. Ta ei saanud ütelda, et Jeesus või et anna mulle andeks või midagi. Absoluutselt, ta oli nagu suu kinni. Ta manifesteerus selle erineval viisil, ka verbaalsel viisil, aga lõpuks oli nii, et selle laulu ajal see tüdruk sai täiesti vabaks. Ja siis ma ütlesin talle, nüüd ütleme niimoodi, kas sa ütled lahti kuradist? Ta siis jah, ma ütlesin, ütle nüüd ise, ma ütlen lahti kuradist. Ja kas sa võtad Jeesuse vastu? Jah, ma võtan Jeesuse vastu. Kas Jeesus on su issand? Jah, on. Ja tead, sa vaatad inimese silmadesse ja sa näed puhtust, selgust. Ta on järsku, ta vaatab enda ümber ja ta on rõõmu täis. Ja siis me palvetasime, et püha vaim täidaks teda. Teate, ma olen ühe korra elus veel näinud, kuidas inimene on saanud kurjadest vaimudest vabaks, aga see oli väga palju aastaid tagasi, kus ma olin vahetult seal samas. Eile oli siis teine kord ja ma usun, et nii nagu ütles just Hans Christian, see on alles algus.